Lakha 11 Langpher constituency keparlo Uttar Phonglokpet Jengbey pathu aklam along arnisi apharman so-arlo atum aphan football friendly match kapadopon. Labangso football friendly match kapathupon along chepatirpipon lake Nihang Club atum ahin pensi chepatirpipon. Labangso football friendly match kapathupon along nangchetongdun lake KAAC EM mate local MAC Madhuram Lekthe, Langpher Karbi Riso Nimso Aterang LRNA amaiphu Sonju Tokbi, rong asar pen chenglok kethe kiding atum nangchetongdun. So-arlo atum aphan football friendly match kapathupon along kacherapdun lake KAAC EM mate local MAC Madhuram Lekthe ahin pen kechengsi anong-e tangka 3000 pajirdun lapen hini anong-e tangka 2000 kipidun lake LRNA amaiphu Sonju Tokbi ahin pensi kipidun. Labangso 2000 anong-e kapajirdun lake karlitang Harbamon Terang amen pensi pipajirdun. Nihang Club atum ahin pen mathasi so-arlo atum aphan kapathu anatthu ta chihungdun nangji pu mathasi arnisi apharman football friendly match kapathu padoponlo. Lapen EM Madhuram Lekthe ahin pen kaningjeponthu lake prapjin pen so-arlo atum aphan football tournament kapathu biponthuji pusi nangpachinipon. Lapen Nihang Club Dili Terang atum ahin pensi tame EM Madhuram Lekthe aphan choro pajirdun. Volongkom Aji pen Sami Amlin Phangchopi report, Kido Live. Alanglitum labangso kapathu kebi mate a-committee Dili Terang akehai pen chenglok alangli along kacherapdun bangphu bangphi. Anparta pini labangso amei along nangchetongdun nelitum Varapet Mondol a-president, kelangdun bangphu bangphi, pi aphurun atum, po aphurun, bongjir mali atum. Pini ke so-arloso pathu pina masi so-arloso ongmuna. Pinso pathu ta bithu meme, pinso pa-ongthu nanglai atum ta lo. Pini so-arloso pathu pu masi so-arloso ongmuna. Kaso nang nanglo kali mati sabra. Ajan non isi labangke unity lo lake. Te. Te. Oh. Yo, yo, stop, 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 stop. Halo, stop, stop. Parang. Akan ke parang, parang, parang. Ya, parang, parang, parang. Yo, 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 yo. Stop, stop, stop. Ya, nang sama ke. Oh, nak berapa dah, dah. Stop. Yo, yo, ada cantik je, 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 dah. Stop, stop. Dah. Stop, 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 stop. Ada cantik, ada. Yo. Dah. Oh, lepas. Stop, stop. Oh, yo. Dah. Yo. Dah. Stop. Phonglokpet, Uttar Phonglokpet, Nihang Club, Choyang, Choyang Arong, Uttar Phonglokpet. Pini dak arnisi apharman so-arloso atum aphan football si championship mate friendly match lo, dovik bigong pusi la isi unity aphan lo mate anti aphan lo, laso kedoji aphan ladak nelitum pini pathu bipon iklo. Lasi penang monit chetong ning arongpik anlo. Lasi lason kepaphihup anat setame, ahavar anat setame, aphrang aphrang ilitum theklong long so-arloso pathu seta non penang an dolo so-arloso anat kepathu ilitum ketheklongle rong along setame, aphrang aphrang ke rong ajon ta so-arloso tu, so-arloso atum ta kepathu chihungpik seta non penang an arji ding avedetlo, si non aphuthak puthot so-arloso atum aphanta kekhela anat pachihungji aphan ilitum bor-iponbomlo. Lasi non kevangji dak nelitum isi tournament bipo. Laso Uttar Phonglokpet ahavar along mane labangso ahavar nongthe tan bate ke labangso ahavar kechokim cheng ahut kedo kesar. Mane laso amen pen tame nelitum dak kepathu kepabiji aphan tame nelitum neli patapon. Si prapjin pen ladak pathu biponji la sok ta rot rilang adak. Sok rot ri adak. Ne dovik bik mati di. Laso aphan nelitum dak pathu aphan ne bipon ikpo. La. Jengbey arong LP School athengno kepathu aklam along mesen pen arnisi so-arlo football kepathu kechepate Nihang Club pen atum chepate bipon pen pangrum ponsi pini pathulo, mesen pen pachun ponlo lapen ladak kachinghon-ai Langpher MAC Sir Madhuram Lekthe lapen Langpher Riso Nimso Terang Sar Sonju Tokbi, alanglitum hirjume nangkepidun, jakong nangkepidun pen pini labangso akhel alanglitum mesen pen pachun ponlo. Lapen labangso kepathu bom anong-e keron amei along sitame penang an mesen alam, mesen mesen pen alam alangli EM sar akehai thankanglo. Lapen ladak arat aphan kedo kethak kemesenji aphan, longle apatta aphan sitame mesen pen prapjin pen nangklem pipo pu kadokave arat athengno alangli lamchak pikanglo. Lasi alangliphan ladak Uttar Phonglokpet arat kadokave suri suri arat tame alangliphan hirjume pajirlo, choro-iklo. Lasi alangli ansose kevangji lang apor sitame mesen mesen pen keklem thekji aphan ladak Uttar Phonglokpet arat atum Arnam pharo along hirjume hangsi alangliphan choro pajirdunlo.